Taman budaya so nda ada, mo pentas di mana? Ini taman budaya dulu. Iyo. Nah, kiapa so terbengkalai dang? Iyo, so tabiar. So tabiar, nyanda ada perawatan, so sama dengan memang so kurang mo tunggu rubus to itu bangunan itu, kang. Kurang berarti itu kalau apa, padahal torang pe budaya itu kan torang musti perkenalkan juga, kase tunjung pa torang pe anak cucu supaya torang ini ada budaya. Iyo. Deng di situ bukang cuma depe tersedia tu sanggar-sanggar seni, mo pementasan deh pementasan. Iyo, di mana? Di situ ada misalnya teater, toh. Mo ada pentas teater di situ, mo manari apa situ. Iya. Itu salah satu jaga bekeng katu apa, pagelaran-pagelaran budaya di situ, no. Kalau sekarang ini so tabiar, so tabiar, kang, ini taman budaya so nyanda ada. Kong kalau ada pementasan-pementasan seni bagitu, iyo, mo pentas di mana? Mo pentas di mana? Iyo to, mo pentas di kolam renang. Sedang kolam renang sementara ja beking sekarang. Iyo, tu di KONI. Di KONI. Tu hari pe banya lumut. Kalau memang torang mo lestarikan itu kebudayaan, apalagi memperkenalkan pa anak-anak muda sekarang. Toh, yang nona-nona, nyong-nyong sekarang yang lebih hobi di gadget, di handphone masing-masing. Ah, dorang so apa so tu manari-manari itu? Dorang sama deng ketinggalan. Rupa dorang bilang dang ada bale ka taong 80-an dang tu manari. Padahal nyanda. Aduh, biking pastiu jo ko tu acara itu. Biasa tu, padahal itu kebudayaan. Itu peninggalan dari torang pe apa, nenek moyang to. Taman budaya so nda ada. Mo pentas di mana? Ah.